scherzi con me. Versolato, Rossi, Maiarelli. Il regolamento dice tutto. Quindi D1, Versolato, Rossi Stefano e Maiarelli. Tieni dentro. Bravo! Dai! Dai, figa. No, no, piano. Perché fila là? No, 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 proviamo. Forza, forza, forza. Forza, duro.